Тховса вайна 29-чу буьйсанна бутт гахь, кхана марха ду вай, и бутт ца гой, шолгӀаниг иза بإكمال شعبان 30 يوما, шолгӀа вариант мархи бутт болабар иза, хьуна 29-чу буьйсанна бутт ца гинехь, 30 де дузар, ШаӀбан беттан 30 де дузар, тӀаккха шеко йоцуш, цул тӀаьхьа мархи бутт болуш хилар. Хаттар ду, 29-чу, я 29-чу, я 30-чу дийнахь хӀинца. 30 ШаӀбан, иза первый хила а йиш йолуш ду де, Рамадан бутт гахь. Ца гахь, тӀаккха ШаӀбан буза безаш бу-кх цуьнца. И ШаӀбан тӀаьххьарле дийнахь чохь марха кхабар муха ду? Шеко йолу де ма ду иза. Мархи бутт хила мега, ца хила мега цу дийнахь марха кхабар. Иза, الأرجح أن صيامه دائر بين التحريم والكراهة. ГӀолехь йолуш йолу мнение иза, хьарам хилар я нежелательно хилар бохуш долчу хӀуманца связано хилар ду иза. ХӀунда لحديث عمار بن ياسر олуш волчу сахьабичо дийцина долуш долчу хьадисан тӀе а тевжина, معلقا عند البخاري: من صام اليوم الذي يشك فيه, шена чохь шеко йолуш долу де марха кхаьбнарг мила валахь, فقد عصى أبا القاسم. Абул Къасиман Ӏеса хили иза, то есть Делан элчан Ӏеса хили иза. Делан элчан суннат шеко йолу де ца кхабар ду. Шеко йолу де ца кхабар иза гӀолехь дерг ду. من يلزمه صوم رمضان أداء. Мархи бутт тӀебеача, и мархи бутт шен хен чохь кхабар тӀехь хьан ду? Ялх категори адамаш тӀехь ду аьлла ду иза. Хьалхар и мархи бутт кхаба шен хен бусулба хила везаш волу, المسلم. ШолгӀа البالغ, совершеннолетний хила везаш волу. КхозлагӀа العاقل, хьекъал долуш хила везаш волу. ДоьазлагӀниг المقيم, новкъа ваьлла воьдуш воцуш цӀахь Ӏаш хила везаш волу. ПхоьазлагӀниг الخالي من الموانع, и ламаз дан хьо юхатухуш волуш долу хӀума хила дезаш дац. Масалан, хьайд-нифас зудчуьнгахь муха хуьлу? Хьайд-нифас хилла зудчо ламаз дан йиш яц. И марха кхаба хьуна препятствие еш йолу хӀума хила дезаш дац цигахь, лууш дерг хьайд-нифас ду зудчуьнгахь. ЯлхалгӀаниг иза القادر, и марханаш кхаба ницкъ кхочуш хила везаш волу. ТӀаккха и марханаш кхабар тӀедогӀуш ду. أحكام العاجز عن الصوم. Марха кхабарх Ӏаджиз боху, иза кхаба ца луш верг, цуьнан хьукам. العاجز عن الصوم نوعان, марха ца кхабалуш волу стаг шина декъе векъалуш ву, марха ца кхабалуш верг шина декъе векъалуш ву. النوع الأول, хьалхарниг, العاجز عجزا مستمرا دائما, даимна дӀахедаш доцуш, и марха ца кхабалуш верг. فإنه يجب عليه الإطعام لكل يوم مسكينا ولا يصوم. И санна волчо хӀора шен мархана тӀера цхьа миска стаг вузвийр ву цо, и марха кхобур дац цо. И мила ву? Даим могуш волчу лаьтташ верг ву иза. Меттахь висина ву иза. Паралич ю цунна, я онкология ю цунна, я сахарный диабет ю цунна генаяьлла. То есть и марха кхаба йиш йоцуш, шо маццуза долу и цамгар сов йолуш, сов йолуш, эшам хилар доцург, талуш воцуш дӀавоьдуш ву и цу цамгарций. Мархи бутт тӀекхаьчна и санна волуш волу стаг марха кхаба дезий боху? Ца деза, хӀунда аьлча цуьнгара цамгар дӀайолуш цамгар яц, муххале чӀагӀлуш цамгар ю. И марха кхабахь вала а кхерам болуш цамгар ю иза. И санна волчо хӀора шен мархан цӀарах цхьа миска стаг вуза а вийр ву, марха кхобур дац цо. Иза хьалхара категори яра боху, марха ца кхаба бехказло йолчу. النوع الثاني, шолгӀаниг, العاجز عجزا طارئا شرعيا أو حسيا. ШарӀо ца кхаба бакъо луш долу адам, я физически шен кхаба йиш йоцуш долу адам ду боху иза. فالطارئ الشرعي, шарӀо кхаба бакъо ца луш долу адам иза, مثل الحائض والنفساء. Хьайд долуш йолу зудий, ламаз дисина йолу зудий, бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа цӀий дохуш йолу зудий. Цунна кхаба йиш яц, шарӀо хьарам дина цунна марха кхаба. Оцу шина белхах цӀанъяллалц марха кхаба йиш йолуш яц. والطارئ الحسي مثل المريض الذي يرجى برؤه. Физически цхьа цамгар тӀееана марха кхаба йиш ца хилар, иза временный цхьа цамгар кхаьчна волу стаг, я цомгуш хилла волуш волу стаг ву иза. فلا يجب عليه الصوم أداء. И мархи бутт тӀебеъначу моментехь и кхабар тӀехь дац цунна, лакин делахь يجب عليه الصيام قضاء. Делахь цо декъа дезар ду иза боху. Юха мархи бутт тӀебале декъа дезар ду цо. ХӀинца шин кепара декъи цо уьш, и марха кхаба йиш йоцуш волу стага, в общем, хьалаьцна шин декъе векъи цо. И мархи бутт тӀебеъча кхабар тӀехь доцург ву, декъа а ца деза цунна, я кхаба а ца деза цо, хӀора мархана тӀера миска стаг вузо веза цо, иза цхьа баккъалла серьёзный цамгар кхаьчна долу адам ду иза. ШолгӀаниг, цомгуш хилла иза, но временный цамгар ю-кх иза, масалан. Послеоперационный хан ю цунна, например, я генаяьлла цамгар яц цунна, адам дуьсуш, адам кӀел дуьтуш цамгар яц цуьнгахь, я зудчун ламаз дисина, я бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа и хьал ду цуьнгахь. И временный хӀума ду, и временный тӀехӀоттаделла долуш долу препятствие ю и марха кхаба. И дӀаяьллачул тӀаьхьа цамгар хуьлийла иза, я кхидерг хуьлийла иза, цо юха мархи бутт тӀебале декъа дезар ду шен марха. Марха тӀедеана заманчохь дита дезаш ду цо иза, тӀехь дац цунна и кхабар, амма юха мархи бутт тӀебале декъа дезаш ду цо иза. ХӀинца حكم الصيام في السفر, новкъа воьдуш волчу стага марха кхабаран хьукм. Путник вуй? Путник мила ву? Путник 80 километров и больше кхин гена хьо воьдуш валахь, хьо путник лоруш ву. Цу новкъа вахарехь хьуна хало хуьлуш, некъ тӀе хилча. لا يخلو المسافر من ثلاثة أحوال. Новкъа воьдуш волу стаг кхааннах цхьа хӀума хуьлу цуьнгахь боху. Хьалхарниг: أن يشق عليه الصوم مشقة شديدة جدا. Новкъа воьду заманчохь марха кхабар чӀогӀа ницкъ беш бу-кх цунна. Цхьа гӀеххьа а доцуш, хаза нехан санна оцу новкъа воьдуш волуш, некъ бен заманчохь чӀогӀа ницкъ хуьлу-кх цунна марха кхобуш и некъ бича. Цунна хьокъехь боху: فالصوم في حقه حرام, и санначун марха кхабар хьарам ду боху. Фарз долуш долу мархи бутт, марха дуй, хьуна и марха кхабарехь хьо охьа а эгаш, хьан самаллуш, хьо когаш тӀехь дӀа а ца лелалуш, бӀаго а Ӏийш, оцу хьол тӀехь хьо вашшехь хьо и кхаба гӀерташ вуй, хьуна и кхаба хьарам ду боху. Йиш яц хьан и кхаба. Хьоьга иштта ницкъ беш дара ца боху и кхаба. И хьалхарниг ду. ШолгӀаниг: أن يشق عليه مشقة محتملة. Цуьнга лалуш йолу хало хуьлуьйту оцу мархо. Лало цуьнга, хало хуьлу цунна, но лало цуьнга и хало. Охьа а ца эга, и са а ца молло цунна, и марха кхаба ло-кх цуьнга. Цунна хьокъехь: فالصوم في حقه مكروه, тӀаккха даже нежелательно ду цуьнца. ХӀунда хало йолу дела хуьлуш. ТӀаккха а ца боху цуьнга и кхаба деза. ТӀаккха а нежелательно ду. И ца кхабар олехь ду-кх цунна тӀаккха даже. Но кхаьбча къа дац, тӀера а долу цунна иза. И шолгӀа вариант яра шуна. КхозлагӀа вариант: أن لا يشق عليه الصوم, новкъа воьдуш волчунна марха кхабаро цхьанне кепара хало хуьлуьйтуш ца хилар. ТӀаккха хьажалаш хӀун ду? فهذا يكون الصوم في حقه والفطر سواء. Марха кхабар, марха ца кхабар цхьатера ду шуна цунна. ТӀаккха тӀедожош дац цунна. И путник бохуш долу хӀума хьан присутствовать деш мел ду, хуьлуш хало яцахь, и марха кхабар, ца кхабар цхьана уровнехь ду хьан боху. Хьайна лаахь кхаба, ял йогӀу. Хьайна лаахь ма кхаба, доькхур ду ахь, тӀаккха къа дац хьуна. ТӀаккха тӀедожош дац хьуна, фарз долуш яц. Хьуна тӀедожо хьо хьайн цӀахь маьрша а волуш, могуш а волуш, хила везаш ву хьо. ТӀаккха фарз хила тӀедогӀуш ду хьуна иза. Юха боху: لو أسلم كافر أثناء نهار رمضان. Хьан шуна дагадогӀу вай дӀабаханчу мархи баттахь, тӀаьххьарлера 10 буьйсанчохь дарий цхьа керста стаг чу веана маьждигаш бусалба дин тӀе а эцна, хӀума дира цо. Мархи бутт дӀабоьдуш болуш цхьана керста стаго бусалба дин тӀе а эцча, керста адамо бусалба дин тӀе лаьцча, мархи бутт дӀабоьдуш болуш, هل يلزمه الإمساك والقضاء؟ И мархи бутт кхидӀа цо кхаба безий бусалба дин тӀе лаьцча? И мархи бутт ша бусалба дин тӀе лаьцчул тӀаьхьа цунна хьалхара денош дуй, цу тӀе кхаччалц хилла, уьш декха а дезий цо? Хаттар кхолладелла. Цу хьокъехь Ӏеламнехан мнение ю делахь, والصحيح, гӀолехь нийса дерг, أنه يلزمه الإمساك دون القضاء. Дисина долуш долу шен денош, бусалба дин тӀе лаьцначул тӀаьхьа дисина долуш долу мархи беттан денош Цо доькхур ду, аьлча, кхобур ду, амма дӀадахана долу денош декха дезаш дац. لأنه حينما أسلم صار أهلا للوجوب. Бусулба дин тӀелаьцначул тӀаьхьа кхидӀа долуш долу ваджибаш дерриге тӀеэгачарах ву иза. وأما قبل ذلك لم يكن من أهل الوجوب. И бусулба дин тӀелацале хьалха дӀадахана долу ваджибаш шена тӀедужуш волчарах, ваджиб хила тӀедужуш ахлах вац иза. فلم يكن مخاطبا به, и тӀедожийначарах вац иза тӀаккха. Цундела керста стага бусулба дин тӀеэцча дуьйна кхидӀа долуш долу ваджибаш тӀехь ду цунна, амма цунна хьалхарниг декхар тӀедужуш дац цунна. Цунах тера ву боху: ومثله الكافر الصغير إذا بلغ. Керста а волуш цхьа бер совершеннолетний хилира цунах. أو المجنون, я хьекъалан тила волуш волу, хьераваьлла волуш волу стаг, إذا رد الله عليه عقله, АллахӀа цунна хьекъал цхьана дийнахь юхане хьаделча, عند زوال الشمس, и малх чу бузале, марха долу де ду иза, малх чу бузале хьекъал хьадеана цунна, я 9 шо долуш волу кӀант марха дӀадоьдуш долуш, цу дийнахь 15 шо кхечира цунна. Но де дӀадаьлла дац, цу дийнахь кхечира цунна. То в этом случае марха хӀун дан деза боху? فإن عليه الإمساك دون القضاء. И де кхидӀа ца юуш, марха санна лорур ду цо, хьалха дӀадахана денош доькхур дац цо. КхидӀа дерш лоцуш дӀагӀур ву иза. ХӀинца и де цо марха кхаьбна санна лоруш дац цунна. Ца юуш Ӏийр ву иза, амма кхидӀа долуш долу денош кхобур ду цо марханаш. Цунна хьалхара долуш долу денош декха дезаш дац цунна. ХӀунда аьлча и декха дезаш хилар хьукам тӀехь дац цунна. Цу тӀехь тоьйтур ду вай.